Hunaka unasun la yadri wa annahu la yadri bi annahu la yadri. Ite maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ ko i maŋ a loŋ. Wo de wo mu kasi baa le ti. Ite maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ. Wo koolaa i maŋ naa londoo soto ko i maŋ a loŋ. Wo de wo mu kasi baa le ti. N maŋ wo fo de. Bari niŋ i ye a loŋ ko i ye a loŋ ne, ka loo ka a fo moolu ye. Nte de a ka diyaa n ye baake puru ŋa sii ŋa n lamoyi i la. Alamaa Ala ye n deema. Ŋa a ke kayira kono aniŋ ŋaniya ɲiimaa. Kayira kono aniŋ ŋaniya ɲiimaa. Ŋaniyoo, baadiŋolu, a kummaayaata baake. Ŋaniyoo kummaayaata baake. Ɲiŋ beŋolu mennu ka ke saayiŋ, beŋolu siyaata. Beŋolu siyaata baake. Misilimeyaa beŋolu, n ko a siyaata le. Bari niŋ a tara nuŋ a ka ke ŋaniya ɲiimaa le kaŋ, bentiyolu ye a ke ŋaniya ɲiimaa kaŋ, taaliboolu mennu bi naa kabandoo la ye a ke ŋaniya ɲiimaa kaŋ, lamoyirilaalu ye a ke ŋaniya ɲiimaa kaŋ, a be kuu wuluu la bankoo ye, wo be ke la kaabakuwo ti. Bankoo be yiriwaa la, kambeŋo be ke la, bankoo si sumayaa. Wallahi, misilimeyaa ka ɲiŋ ne wuluu. Misilimeyaa, ate ka wo le wuluu. Janniŋ laakira kuwo ka naa, a ka duniyaa le topatoo foloo. Tenkuŋo ye ke, moolu ye kambeŋ, yiriwaa si ke. Ali ye feŋ wo feŋ daani Ala la doroŋ, niŋ ali ye kiliŋ daani, a si 100 naati. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idha da'ani. A ko kiilaa ye ko, niŋ n na joŋolu ye i ɲininkaa nte mu jumaa le ti, nte Ala, a fo i ye ko nte be sutiyaariŋ baake le. Niŋ i ye n daani, n ka i so le. Ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wo kamma la, n bi naa muruŋ na, ŋa misilimoolu bee kontoŋ. Ŋa feere ke ŋa ɲoo so, ŋa tenkuŋ. Kumandiŋolu mennu be fo la, a nafaa mu ɲiŋ ne ti, a ye duŋ tuloo kono, a ye tenteŋ sondomoo kono. Niŋ a dunta sondomoo kono, a ye ke ko arijana duŋo, a kana funti kotenke. Kuma kendoo a la nafaa, wo lem a ye duŋ sondomoo kono. Niŋ a dunta jee, a ɲanta tawuŋ na le. I ye a soroŋ jee, a kana funti jee kotenke. Sondomoo niŋ a ye feŋ wo feŋ taa, suufoolu ka a baara le. Ate lem baloo la mansakee ti. Sondomoo, ate lem bala jaatoo mansakee ti. A niŋ a la wo dooyaa bee. Feŋ wo feŋ be a kono, feŋ wo feŋ be sondomoo kono, suufoolu be wo le baara la diyaa kuyaa. Niŋ a ye yaamaroo ke doroŋ, suufoolu ka a baara le. Ate fanaŋ nak, ate sondomoo, naafikiyaa buka duŋ jee. Suufoolu le ka naafikiyaa ke. Suufoolu mennu ka baaroo ke. Misaali fee, neŋo, ɲaa, buloo, siŋo, wolu le ka naafikiyaa baara. Bari sondomoo, ate ka ke misilimoo le ti walla a ye ke kaafiroo ti. Sondomoo, ate buka naafikiyaa taa noo. Alkuraanoo le ye a fo: Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. A buka ke noo. Niŋ i ye naafikoo moyi daa wo daa, kaafiroo lem. Misilime naafikoo, i ye a tara daa wo daa, misilimoo nte, kaafiroo lem. A ka baaroolu mennu funtindi santo, wolu le ka a tinna sariyaŋo maŋ a dandi ŋa a fo a ye ko kaafiroo. Bari a duumoo bee mu kaafiroo le ti. Janniŋ i be wo loŋ na, Alkuraanoo le ko: Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Itolu le be tara la kaafiroolu duuma la. Misilime naafikoolu. Ala maŋ bee tanka la ka ke misilime naafikoo ti. Alkuraanoo ko itolu le be tara la jahannama dunkeelu muumee bee duuma la. Jahannama duŋ étage lem. Étage woorowula lem. I ka taa duuma ɲaamiŋ, i ka kandoo niŋ yankankatoo je wo le ɲaama. Naafikoolu le be ke la duumankoolu ti, janniŋ jalambatulaalu bi naa la. Woto naafikoo mu kaafiroo le ti waayi. A la baatinoo bee mu kaafiroo le ti. Sondomoo, ate buka naafikiyaa ke noo. Fo i si ke misilimoo ti, walla i ye ke kaafiroo ti doroŋ. Saayiŋ, ŋa naa duŋ kacaa kono. N na baadimmaa Muhammad Lamin a ye ɲiŋ fo ko, niŋ n siita, niŋ Ala sonta, a lafita taa la le. Janniŋ a bi taa la, n be misilimoolu bee daani la, ŋa a so duwaa la. Misilimeyaa, a ye beŋolu mennu soto saayiŋ, nte maŋ a miira a nene ye a soto. Keebaalu bi jaŋ de. Fo saayiŋ misilimoolu ka beŋ ɲaamiŋ, alitolu la jamaanoolu to, ali la dindiyaa waatoo, fo a be keriŋ wo ɲaama baŋ nuŋ? Bari ali la jamaanoo le beteyaata ntolu taa ti baake. Wo keta kaabakuwo ti. Wo keta jaakaaloo ti de. Misilimoolu ka beŋ ɲaamiŋ saayiŋ, ka suukuwo laa, ka kiilaa la daajikoo saata, ka ɲoo yaamari kuu kendoo la, A siyaata ɲaamiŋ, keebaalu ye a fo saayiŋ saayiŋ ko a maŋ siyaa wo ɲaama nuŋ. Bari keebaalu la Ala ɲaa silaŋo, i la ɲoo horomoo, i la soŋ ka dookuwo ke, ka halaaloo domo, ka bori faniyaa la, aniŋ naafikiyaa, jeenoo i silata a la, musoolu niŋ keelu, dindiŋolu niŋ keebaalu, moo wo moo ye a ke maloo si lafi i faa la. Wallahi, ali be wo le ɲaama nuŋ. Ntolu be ɲaadii le? Niŋ n na ɲiŋ beŋolu siyaata ɲaa wo ɲaama, ntolu be ɲaadii le? N na beŋolu niŋ n lafita a ye nafaa soto, n baadiŋolu, ali ŋa naa muruŋ kooma, ŋa feere ke ŋa dadaaroo ke. Wallahi, hadamadiŋo feŋ maŋ a nafaa niŋ a maŋ ke dadaaroo ti. Wo le ye a tinna annabiyo moolu, niŋ i ye Suuratu Huud karaŋ, i ka kaabaakuwo le. I bee naata dadaaroo dammaa le la. إن أريد إلا الإصلاح وما توفيقي إلا بالله. Annabiyo moolu bee naata dadaaroo dammaa le la. Alaaji Jere ye a fo jaŋ ne ko annabiyo moolu, i bee mu misilimoo le ti. Wo ye fasaroo le soto. I ye a loŋ niŋ i ye a moyi ko annabiyo moolu bee, kabiriŋ annabilaa Nuhun, fo annabilaa Isa, fo Muhammad, i bee mu misilimoo le ti, a ye fasaroo le soto. Woto n ɲanta ɲininkaaroo ke la, muŋ ne mu misilimeyaa ti? Fo n si a loŋ ko i bee mu misilimoo le ti. I bee mu misilimoo le ti de. Ala maŋ diina koteŋ jindi niŋ a maŋ ke misilimeyaa diinoo ti. Woto muŋ ne mu misilimeyaa ti? Misilimeyaa, wo lem ka surrender, wo lem ka i faŋ dii Ala la. A fasaroo wo lem wo ti. Al-Islamu wo lem ka soŋ Ala ye. Anduŋ annabiyo moolu i bee le sonta Ala ye. I sonta ko Ala mu kiliŋ ne ti. I bee le sonta ko Ala le ye semboo soto. I bee le sonta ko mansoo le meŋ ka baluu ate faa la. I bee le sonta ko ate lem laɲinilaa ti. I bee le sonta ko ate lem soorilaa ti. I bee le sonta ko ate le ka a muta. Tawhiidoo doroŋ, annabiyo moolu bee ye wo le yitandi hadamadiŋolu la. Woto annabiyo moolu bee mu misilimoo le ti. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. Bii nak, Ala maa la n bee somantaa beŋo la. Kaatu niŋ bataa baa le naata ali la saatee kono. Ala maa la n maakoyi fo kacaa si ke noo a ɲaama. Bari niŋ bataa baa le naata. N ko, a ɲanta le ŋa a loŋ muŋ ne mu misilimeyaa ti. Misilimeyaa, wo lem ka i faŋ dii Ala la. Subhanahu wa ta'ala. I ye feere ke i ye Ala loŋ. Ala moo ka a loŋ ɲaamiŋ, a maŋ koleyaa. Mansa Tallaa ko, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Niŋ i ye i faŋ korosi, i be Ala loŋ na. Niŋ i ye i faŋ korosi, wallahi i be Ala loŋ na. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Moo, ali te ali faŋ korosi la baŋ? Ali te ali faŋ korosi la? Ali ye ɲaa kesoo juubee. Ali ye ali neŋo juubee, a ka diyaamu ɲaamiŋ. Ali ye ali buloolu juubee, ali ye ali siŋolu juubee. Ali korosiroo ke ali faŋolu la. Ali tuloolu. Ali korosiroo ke. Bari meŋ kummaayaata ali jaatoo kono, meŋ ali ɲanta korosi la kendeke, ali si a loŋ ko ali ye Maariyo soto, wo lem hakkiloo ti. Hakkiloo. Meŋ ye a tinna ite hadamadiŋo, i jaatoo be dooyaariŋ ɲaa wo ɲaama, i ye bankoo kuluu, i ye jiyo kuluu, i ye daafeŋolu bee kuluu, i ye yiroolu kuluu, a keta i ye nafaa ti. I ɲanta a loŋ na ko i ye Maariyo soto le. Niŋ i sonta ko i ye Maariyo soto, tawhiidoo sabatita i sondomoo kono, kuu fulanjaŋo wo lem i ye soŋ i ka Maariyo batu, i ka Ala batu. Liimaaniyaa dammaa maŋ kaaɲaŋ de. Moo wo moo ko a liimaaniyaata, a maŋ soŋ baturoo la, a maŋ tooɲaa fo. Liimaaniyaa, a ka meŋ wuluu wo lem baturoo ti. Niŋ liimaaniyaa bi jee, baturoo bi naa la. Niŋ baturoo naata, ikhlaas bi naa la le, wo lem seneyandiroo. Ka i jaatoo kalasindi. I la baaroolu ye ɲiiɲaa. I la keebaaroolu bee ye beteyaa. Liimaaniyaa ka wo le wuluu. Wo le ye a tinna niŋ moo liimaaniyaata, fo a si soŋ baturoo la doroŋ. Wo Ala batoolu muumee, jumaa le kummaayaata jee? Wo lem assalaatu. Wo lem saloo ti. Saloo le kummaayaata Ala batoolu bee kono. Assalaat. Anduŋ a fanuta. Saloo fanuta. Saloo koolaa, jaka boo. Misilimoolu, ali n ka sali, ali n ka jakoo bo n na naafuloolu to. Ali n ka sunkaroo suŋ, sunkaroo bi naa la. Niŋ meŋ ye naafuloo soto, aniŋ jaata sahoo, taa ye Ala la buŋo hiji. Niŋ i naata muruŋ, tenteŋ daaji ka kendoo la. Ɲiŋ ne misilimeyaa ti. Niŋ meŋ ye wululaa soto, a batu. A topatoo, a horoma, a buuɲaa, i si neema a ma fanaŋ. Baadiŋolu, i si ɲoo maakoyi. Baadiŋ la karaboolu. Baadiŋyaa ɲoo maakoyi fanaŋ koleyaata baake. Niŋ a tara nuŋ kacaa si futa noo jee, a si diyaa n ɲe. N ko baadiŋyaa ɲoo maakoyoo a koleyaata baake. Kaatu niŋ i ye a miira ko, niŋ i baadiŋo be faniyaa kaŋ, hani niŋ a be faniyaa kaŋ, i ɲanta a faasaa la, ite maŋ baadiŋyaa maakoyiroo fahaamu misilimeyaa kono. Kiilaa ye a fo le, a ko, unsur akhaka zaliman aw mazluman. I baadiŋo faasaa, i baadiŋo maakoyi. Fo a ye tooɲeeroo le ke baŋ, fo i ye a tooɲee le, a maakoyi. Saahiboolu ko a ye ko, niŋ moo ye a tooɲee de, n be a maakoyi la ɲaamiŋ, ŋa wo loŋ ne. Bari niŋ a ye tooɲeeroo ke, n be a faasaa la ɲaadii le? A ko loo i ye tooɲaa fo a ye, i si a fo a ye ko ite le ye tooɲeeroo ke. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ye a maakoyi le. I baadiŋo niŋ a be faniyaa kaŋ, i loota i ko a ye ko i be faniyaa le kaŋ, i ye a maakoyi le. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Wo le ye a tinna n ko, baadiŋyaa ɲoo maakoyoo, a jarita fatamfansoo la le. A jarita misilimeyaa ye a nuunee ɲaamiŋ, ŋa a loŋ. A jarita a la. Wa tawasaw bis sabri. Naam. Wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabri. Naam. Woto n baadiŋolu, misilimeyaa mu meŋ ti, meŋ kummaayaata jee ŋa wo fo le, wo le ɲiŋ tunkuŋ luuloolu. Moo kiliŋ ne dunta misilimeyaa kono, a ko kiilaa ye ko, n lafita i ye n yaamari kuu la meŋ niŋ ŋa a ke, ŋa misilimeyaa bee ke. Kiilaa ye ɲiŋ tunkuŋ luuloolu bee le fo a ye. Biriŋ a ye a fo a ye, a ko kiilaa ye ko, n be kaŋ na Mansoo la meŋ ye i kii, wo lemu Ala ti, ko i ye n yaamari a la ɲaamiŋ, n be a ke la wo le ɲaama. N te feŋ naasi la jee, bari n maŋ taa feŋ lafaa la jee. Biriŋ a ye a koo dii, kiilaa ko saahiboolu ye ko, ɲiŋ de, a ye meŋ fo, niŋ a tara a be a ke la a ɲaama, niŋ maŋ lafita arijana duŋ ke je la, i si a juubee, a be taa la alijanna. Ɲiŋ tunkuŋ luuloolu, niŋ meŋ ye a timmandi. Bari a timmandoo mu dookuwo le ti. Tunkuŋ luuloolu, n ko a timmandoo mu dookuwo le ti, fo Ala ye meŋ maakoyi. Saloo ka a timmandi dookuwo lem, Mansa Tallaa ko dunoo lem meŋ warata baake. Fo Ala ɲaasilannaalu de. Wa innaha la kabira illa alal khashi'in. Saliwaatoo ye tara daa wo daa, i ye i la wo haajoo tu jee, i ye taa miniti dantaŋ dii Ala la, wo koolaa i ye naa tenteŋ i la haajoo la. A koleyaata baake. A koleyaata baake. Janniŋ i be a loŋ na ko a koleyaata, i si saafarilaalu ɲininkaa. Businessmanoolu. Saafarilaalu. I si i ɲininkaa. Fo niŋ waatoo siita i ka i la businessoo tu jee i ye taa saloo la baŋ? A koleyaata baake. Janniŋ i be wo loŋ na, i si senelaalu ɲininkaa niŋ i be kunkoo kono. Senoo be diyaariŋ, waatoo siita. Fo i bee le ka a ke ko, i ka i la dabandiŋo laŋ ne i ye taa saloo la baŋ? Saloo koleyaata baake. I si ɲininkaaroo ke. I si ɲininkaaroo ke naako jii bonnaalu. Fo niŋ saliwaatoo siita i ka a fili jee le, i ye taa saloo la baŋ? I si ɲininkaaroo ke footballaalu. Fo niŋ lansaroo siita i ka a fili jee, i ye taa saloo la baŋ? Saloo le koleyaata. Saloo, ate le koleyaata. Wa innaha la kabira illa alal khashi'in. Ɲininkaaroo ke moolu la mennu be ofisoo kono. Fo i ka a fili jee le baŋ niŋ saliwaatoo siita i ye taa saloo la? N ko saloo le koleyaata. Ɲininkaaroo ke darayfoolu la. Fo niŋ saliwaatoo siita i ka i la motoo gaaree moolu ye taa saloo la baŋ? Saloo le koleyaata. Wa innaha la kabira illa alal khashi'in. Wallahi, a niŋ a la ɲiŋ feeyaa be kuliyaariŋ wo le ɲaama. Hadamadiŋo si kuu wo kuu ke, hadamadiŋo si kuu wo kuu ke, a ye bataa jee, waati doo bi jee, a si a ke fo a niyo ye bo jee. A ye faa. Niŋ i ko a ye ko saloo doroŋ, a jaatoo si kuliyaa. Wa innaha la kabira illa alal khashi'in. Waaw. Darayfoo si motoo bori, a ye a bori, a ye a borindi, fo motoo si yelema, a ye kupi, masiiboo ye soto. Moolu bee ye sunu. Bari niŋ i ko a ye ko loo, i ye saliwaatu luuloolu sali, i si a je hani a pareeta loo la, pasenjalu mennu bi jee, wolu be a sonkandi la. A si a fo a ye ko ŋa taa. Wo le ye a tinna n ko ali ko saloo koleyaata. Ɲiŋ tunkuŋ luuloolu, a keta luulu ti ɲaa wo ɲaama, moo kana jutu a la, a koleyaata le. Kana Ala ye meŋ deemaa doroŋ. Ala ye meŋ maakoyi doroŋ. Anduŋ niŋ senelaalu ye ofisitiyolu tooɲee, i ye i tooɲee le doroŋ. Niŋ ofisitiyolu ye businessmanolu tooɲee, i ye i tooɲee le doroŋ. Niŋ businessmanolu ye footballaalu tooɲee, i ye i tooɲee le doroŋ. Ala ye mennu maakoyi ɲiŋ kafoolu muumee bee kono, wolu le ka saliwaatu luuloolu ke noo a ye beteyaa. Ala la maakoyiri joŋolu doroŋ. Niŋ wo nte, niŋ i la haajoo siita doroŋ, i ka saloo fili jee le. I ye i la haajoo topatoo fo i ye paree, wo koolaa niŋ i be sali la i ye naa sali. N baadiŋolu, ɲiŋ ne keta kaabakuwo ti. Wallahi, Alaaji Jere Jammeh ye kuu bankee jaŋ. Mansoo meŋ ye wo ke i ye, ka i bondi sotobaliyaa kono, ka i sotondi, i ye ke banku munkoo ti. A ye i bondi bankoo to, a ye i daa, yeloo, i ye ke manii jiyo ti, ka i bondi jee to, i ye ke yeloo ti, yele simbiriŋo, ka i bondi jee, ka i ke subu kunturoo ti, ka i bondi jee, ka fasoolu dii i la aniŋ kuloolu, ka a bee muura, ka i topatoo. Wo koolaa a ko, ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Wo le ɲiŋ ti ko wo daafeŋo meŋ niŋ i ye a je, a be a kono kono, i ka a miira ko totoo le mu a ti. Wo totoo, Ala ye wo le fara, a ye daa bondi jee aniŋ neŋo. A ye a fara, a ye nuŋo bondi jee. A ye a fara, a ye ɲaa bondi jee. A ye a fara, a ye buloolu bondi jee. A ka mutaroo ke baake. ذو بأس شديد. A ye a fara, a ye siŋolu bondi jee. Niŋ waatoo siita, a ka a ye ko jaŋ ne mu, kana funti ɲiŋ daa la, kana funti ɲiŋ dulaa koteŋ, jaŋ ne mu. A ye funti jee, malaayikoolu ye a sansaŋ, ye a funtindi kayira kono. حملته أمه كرها ووضعته كرها. حملته أمه كرها ووضعته كرها. وحمله وفصاله 30 شهرا. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Musoo ye konoo taa. A be foonoo la jana. A be daajiyo fayi la. A ɲaa be a miniŋ na. A siŋolu be yiti la. A be bataa kaŋ doroŋ, a be taa la lopitaan. I be a fo la a ye ko ɲiŋ ke, ɲiŋ bula, ɲiŋ ke, ɲiŋ bula. Kari 9. Ɲiŋ bee bataa kono aniŋ jaakaaloo. Bari bataa baa, wo lemu luŋo meŋ a konoo mammanta, i ko tiŋo le be a la. I ko tiŋo le be a la. Fo janniŋ i be a je la ko a kanata. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, hadamadiŋo, i si balafaa i wuluulaa le ye. Sako naŋ i wuluubaa. Sako naŋ i wuluubaa. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Sako i wuluubaa, kaatu a bataata baake le. A ye i duni kari 9, a be i miira la doroŋ. Jaakaaloo. حملته أمه كرها. Luŋo meŋ a ɲanta i funtindi la, a be jaakaaliriŋ baake. Mooroolu si safoo safe, i ye nasoolu safe. Lopitaanoolu si peŋoo ke, i ye kuwolu bee ke. Waati doo bi jee i si konoo fara faŋ pour ka deenaanoo funtindi. Bari ɲiŋ bee mu saaboolu le ti. I ye a loŋ jumaa le ka deenaanoo funtindi? Wallahi, wo le mu Mansa Tallaa ti. Kaatu n ka a je le, safoo ye safe, deenaanoo ye funti, a niŋ niyo te funti la. Walla deenaanoo ye funti, a ye baluu, a baa ye taa laakira. Ɲiŋ bee ka ke le. Nasoo si miŋ, wo ɲaa wo ɲaama kuu te jaara la. N ka a je le, moo ye wuluu lopitaanoo kono, a ye ke furee ti jee. Woto jumaa le ka moolu kanandi? Waay, waay, n baadiŋolu, ali ŋa dankeneyaa, n si a loŋ ko Maariyo le ka n kanandi. Bari jee kanaŋ neenee, tawhiidoo ye misilimoolu, a ye misilima bankoolu samba kooma baake le. A ye n samba kooma baake. A fahaamu ɲaa wo le ye n samba kooma. Wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ko Ala le ka kuwolu bee ke, i ko, haa, Ala le ka kuwolu bee ke. Woto ŋa taa n na laaraŋo kaŋ, ŋa a feenee, ŋa siinoo. Wo ye n samba kooma baake. N maŋ wo fo de. N maŋ wo fo. I ye a loŋ Ala lafita meŋ na, wo le a ye saaboo meŋ naati duniyaa kono jaŋ. Fo a ka a fo ko duniyaa, bankoo aniŋ saŋo bee alitolu le taa mu, alitolu hadamadiŋolu. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Mansa Tallaa ko, ɲiŋ bankoo, aniŋ a ye nafaa meŋ fudi, aniŋ alhawaa meŋ ka fee, aniŋ ɲiŋ fankaasoolu, aniŋ ɲiŋ santoo, aniŋ looloolu mennu bi jee, tiloo, karoo, a ko a muumee, ɲiŋ hadamadiŋ ndiŋo, ɲiŋ daafeŋ ndiŋo le taa mu. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Wo saaboolu i ɲanta wo le nooma la. Bari niŋ i be a nooma kaŋ, fo i ye tinee baa je, i ɲanta a loŋ na ko ite, i ye Maariyo soto le, wo saaboolu ye Maariyo soto le, wo nafaa fanaŋ Maariyo le ye a dii i la. Jee lemu tawhiidoo ti. Bari tawhiidoo fasaroo te ke la, moo wo moo ye i la laaraŋo waliŋ ye i laa. I ye a miira ko moolu le ɲanta i balundi la. Wo nte. Wo nte misilimeyaa ti. Wo nte misilimeyaa ti. N ɲanta le ŋa saaboolu dooma. N baadiŋolu, n ka ali ko, misilimeyaa tunkuŋolu, tunkuŋ luuloolu, saloo koleyaata baake. Ate le mu a foloo ti. Bari a koleyaata baake. I si hadamadiŋo je a ko misilimoo lem. A ye teeraŋ baa taa, a ye duŋ wuloo kono. Kalloo si fara jee, fo niŋ moto baa taata jee, a be a sarte la, a te baŋ na. Bari wo wuccoo muumee bee kono a buka saloo ke a waatoo la. A jaakaaloo warata baake. Wo wuccoo muumee bee kono, a te saloo ke la a waatoo la. Niŋ a tiilanta wuloo kono doroŋ, niŋ a naata a ye i kuu, a ye salawaatu luuloo bee ramasse, a ye a bee sali. Wo luŋo doo ka a fo n ye ko, a ko, kendiŋ doo lem, wo ka saloo tambindi le. Misali, n be ɲiŋ temboo meŋ to, a si subaa sali, A ye sooma salifanaa sali, saama lansaroo a ye a sali, saama fitiroo a ye a sali. Niŋ meŋ naata a si a fo a ye ko tambi ŋa i sali le. Wallahi. Saloo. Ali ŋa saloo topatoo. Ali ŋa saloo topatoo de. Ali ye a je. Saloo, misilime wo misilime buka sali, i te kisi la noo laakira. A barakoo te i la nak. I te Ala neenee la noo. I te Ala neenee la noo. Kaatu jooraŋo meŋ be jaatoo kono. Buka sali. Ɲiŋ doo a la fuwaariyaa le ye a tinna a buka sali. Ɲiŋ doo a la keebaayaa. Fo a la jaata saŋobaliyaa. Waaw. Saloo, komiŋ n ka a fo ɲaamiŋ nuŋ koomanto, a kummaayaata baake. Ate lanjuru te a la. Ala batoolu bee ye lanjuroo soto fo saloo. Ate dulaa kiliŋ dammaa lonnaalu waaliita jee, doolu ko saloo ye lanjuroo soto jee. Doolu ko hani, i be a juloo joo la le. Imaamu Maalik le ko i te a juloo joo la. Ate be wolu kono le, mennu ko i te a juloo joo la. Wo lem sali waatoo le siita, i maŋ sali dulaa soto, i maŋ jiwo soto, i be sali la daameŋ to. Jii te keeriŋ, tayimaamu dulaa te keeriŋ, sali dulaa fanaŋ te keeriŋ. I maŋ a soto le Buray. Fo saloo waatoo tambita. Niŋ n ko saloo waatoo tambita, wo lem a la muhtaar tambita, a la daroori tambita, feŋ maŋ tu jee fo sali julu joo. I ko wo saloo, Ala yamfata i ye le. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, saloo ate ɲanta le ka ke doroŋ. Lanjuru te jee. Keebaayaa lanjuroo nte. Saasaa lanjuroo nte. Kuuraŋo lanjuroo nte. Naafuloo lanjuroo nte. Mansayaa lanjuroo nte. Bataa lanjuroo nte. Dewoo lanjuroo nte. Fitinoo lanjuroo nte. Saloo ate maŋ lanjuroo soto. Mansa Tallaa rek ate hiinanteyaata le. Niŋ a tara nuŋ a ko, lanjuru te jee, bari ali ɲanta a ke la a ɲaama le doroŋ, dono wo si ke bataa baa ti. Bari Ala ate hiinanteyaata le. A ko, niŋ i si loo noo, i ɲanta loo la le i ye sali. Niŋ i maŋ a noo i ye suji feŋ kaŋ. Niŋ i maŋ a noo i ye sii i ye sali. Niŋ i maŋ a noo i ye sii i ye suji. Niŋ i maŋ a noo i ye laa i bulubaa kaŋ. Niŋ jee le ka i dimi, i ye laa i maraa kaŋ. Niŋ jee le ka i dimi, i ye laa i koo kaŋ. Niŋ jee le ka i dimi, i ye biti, i ye sali. I ye meŋ noo doroŋ. Waati doo bi jee, hani i ɲaa kesoo le ɲanta sali la, niŋ a tara suufoolu buka maa noo, i ɲaa kesoo niŋ i neŋo ye sali. Bari saloo wo buka tu jee. Saloo maŋ ɲaŋ na tu la jee. A buka tu jee. Hani keloo waatoo saloo maŋ ɲaŋ na tu la jee. Kiilaa la jihaadoolu, meŋ i ko jihaadi 27 a ye wo le ke. Lonnaa doolu ye wo safee le. Ko kele 27 a ye wo le ke. Wo keloolu muumee bee, kele kiliŋ dammaa le kiilaa ye sali julu joo ke siiɲaa kiliŋ, lansari saloo. Keloo koleyaata ɲaa wo ɲaama, niŋ a siita doroŋ saloo ka kele. Niŋ a siita doroŋ saloo ka kele. Waati doo bi jee i si moo je, kele jawaroo je, a be a la suwo kaŋ, a be a borindi kaŋ, tilijii maafaŋo la a be saloo la. A ye a ɲaa tiliŋ tilijii la a be saloo la. فأينما تولوا فثم وجه الله. Wo tumoo la moo ye i ɲaa tiliŋ daa wo daa, jee lem Kaaba ti. Kaatu Ala be jee to. Kaaba, Ala ye a dii kiilaa la, tumoo meŋ na a ye a je ko, kiilaa lafita, niŋ a be sali la a ye a ɲaa tiliŋ Kaaba la baake. لقد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Kaaba al-Musarrafa, kiilaa le lafita nuŋ, komi jee lem Ala la buŋ foloo ti bankoo kaŋ. A mama Ibrahim, wo le ye a kutakutayandi. A lafita nuŋ niŋ a be sali la a ye a ɲaa tiliŋ jee la. Wo le ye a tinna Ala ye a ke a ye farloo ti, a ko a ye ko, فول وجهك شطر المسجد الحرام. Niŋ i be sali la kotenke i si i ɲaa tiliŋ Kaaba la. Bari jee, niŋ i ye a ɲaa soto lem. Niŋ i ye a moyi ka i ɲaa tiliŋ Kaaba la, niŋ i ye a ɲaa soto lem. Niŋ i maŋ a ɲaa soto, i ye i ɲaa tiliŋ daa wo daa, jee lem Kaaba ti. Kaatu Ala maŋ dulaa soto. Ala, ate maŋ dulaa soto. Dinkiraa, Ala tambita dinkiraa la, ate le ye dinkiraa daa. Wo kamma la dinkiraa buka ate fudi, jamaanoo buka a fudi. Jamaanoo, i ye a loŋ saayiŋ n be suutoo le kono. Ay, suutoo buka Ala fudi. Ala maŋ tara suutoo kono de. Ntolu le be suutoo kono bii. bari Ala maŋ tara suutoo kono. Niŋ fanoo keta fanaŋ, ntolu le be tilibuloo kono, bari Ala maŋ tara tilibuloo kono. Ate waatoo buka futi, jamaanoo buka futi, palaasoo fanaŋ buka futi. Wo kamma la, fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. I ye i ɲaatiliŋ daa wo daa, Ala be jee to. Niŋ keloo le be keriŋ, moo ye i ɲaatiliŋ daa wo daa, i si sali. Hani i be i la suwo le kaŋ, yaa i be a borindi kaŋ, i ka fondaa landi a fenkoo, a saɲoo kaŋ, i be wuli la, i be saloo la. Saloo ate buka tu jee. Anduŋ niŋ a tuta jee, i ye lanjuru wo lanjuru dantee, Ala te a muta la i ye. Ma salakakum fi saqara? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu bi yawmid din hatta atanal yaqinu fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wallahi, salibaloolu mennu ka jiki ko Ala, moo doo le be i kanjuru la, i ɲanta Alkuraanoo karaŋ na. Ite buka sali, i ye a miira ko moo doo le ɲanta i garanti la. Saama a ye i kanju, a ye i samba aljanna. Wallahi, i ɲanta Alkuraanoo karaŋ na. I si a loŋ ko Ala maŋ tara tuluŋo la. Wallahi, niŋ meŋ be tuluŋo la, Ala maŋ tara tuluŋo la. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Mansa Tallaa ko a maŋ i nafaa, anduŋ a te i nafaa la buray. Wo ma, a la fasaroo, nahu karaŋo kono, a ka bayiroo le ke buray. Buray, fama tanfa'uhum, a te i nafaa la buray, shafa'atu shafi'in, kanjurilaalu la kanjuroo. A te itolu nafaa la. Salibaloo, kanjurilaalu te a nafaa la. Kiilaa niŋ a la daraja baa bee, a maŋ title, a maŋ semboo soto ka moo kanju, meŋ ye a loŋ ko a buka sali. Kiilaa maŋ semboo soto. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Mansa Tallaa, i ko a ye ko, moo ɲiŋ koleyaata de. A ko, fama lahum ani tadhkirati mu'ridin. Muŋ ne ye a tinna i ye i koo dii saloo la? Wo le ye a tinna i ye i samba jahannam. Salibaliyaa maŋ beteyaa. Kiilaa siiɲaa kiliŋ a ye sali julujoo ke. Saloo nak, niŋ i ko salibaliyaa maŋ beteyaa, moo kana a muta ko i ɲanta i la haajoolu bee le ke la, niŋ i murunta suwo kono, i ye i kuu fo i ye paree, i ye domoroo ke fo i ye i foɲondi, wo koolaa i ye naa saliwaati luulu bee laa ɲoo kaŋ, wo nte saloo ti. Wo nte saloo ti. Moo wo moo ka wo ke, i si a loŋ ko i maŋ tara saloo la, i be practice la doroŋ. Waaw. I be practice la pour i bala jaatoo si feeyaa. Bari baraajoo wo ti jee. Wallahi, n na kumakaŋo ti. Alkuraanoo lem aniŋ Kiilaa la hadiisoo sallallahu alaihi wasallam. Ite ye i faŋ ne hati ka tambi Mansa Tallaa la. I la haajoolu muumee, i ka laa jaara tiloo niŋ suutoo. Fo niŋ wolu bee pareeta, feŋ maŋ tu jee fo ka siinoo, wo koolaa i ye naa Ala la haajoolu ke. Ala meŋ taa mu haajoo faŋo ti. A te a muta la i ye. A te soŋ na. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Lahzab keloo le Kiilaa ye sali julujoo ke. Lahzab, Araaboolu ka to, Lahzab wo lem jamu hizbu. Hizbu wo lem kafu kiliŋ ti. Misaali fee, ntolu saayiŋ, ntolu na ɲiŋ luwo saayiŋ, ntolu mu hizbu kiliŋ ne ti. Niŋ a tara luu koteŋ bi jana, wo fanaŋ mu hizbu le ti. Luu doo bi jana, wo fanaŋ mu hizbu le ti. Niŋ i ye a je ɲiŋ keloo ye a toolaa kafoolu la keloo, wo lem Araaboolu bee le kambenta pour ka naa ka Kiilaa faa, i ye misilimoolu bee faa, misilimeyaa ye tuutuu fo i si dahaa noo. Niŋ i ye Suratul Ahzab karaŋ, i be a tara la jee. Wo le ye a tinna a duuta nuŋ baake. Anduŋ Ala maŋ a ke nuŋ feŋ kamma, a lafita nuŋ ka misilimoolu tamee. Fo misilimoolu si ɲoo suutee. Kaafiroolu si lankenema, liimaaniyaamoolu fanaŋ si lankenema. Bari Ala te misilimoolu tu la kaafiroolu bulu i ye i tumbugu. Jaraboo lem, examoo lem nuŋ doroŋ. Examoo lem nuŋ doroŋ. A lafita a la ɲaamiŋ nuŋ a keta wo le ɲaama. Waaɲaaroo keta. Misilime naafikoolu kontanta. I be yaayi la Madina mbedoolu to. I be jele la, i be kaakaa la. I be a fo la misilimoolu ye ko, ali be a loŋ na ali la annabiyoo mu meŋ ti bii. Ali be ali faŋ loŋ na le. Ali be a loŋ na ko a ka ali jikindi, a buka ali jikindi feŋ na fo neeneeroo. Huyayy ibnu Akhtab, Alyahuudoo lem. Alyahuudoolu kabiriŋ Kiilaa wudaayita, a ye m bayi.